Luğat. Men bir sarı mışığım, Balalarğa aşığım. Yañı söz ögrenmek içün Olayıqçı bir taqım. Ayu, arslan, balqurt, baqa, cami, cezve, çipçe, çıraq, deñiz, deve, elmaz, ev, fısqı, fil, gül, gögercin, ğağa, Havuç. Horaz, inci, isar. Irğaq. Jirafe, kemane, kobelek, limon, leylek, mantar, nar, çañ. Oq. Örümçek, örnek, papi, pencere, quş, qabaq, raf, sepet, şemsiye, şamek, tavuq, uçaq, uytu, uç, vapur, yüzük, zeytun. Zencir.